Nunatsinni pissartanngorniullutik. Maniitsumi aajuku nummer 3-nngorniuttut. Immikkoortup aappaanut aallartitsinissaminut piareerluinnalerput, tassa IT-79 Nuumminngaanneersut aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut. Umiliivinnermi Aqissiaq Nicky Petersen isertitsisoralugu siuarnikuupput, ataaseraarlutik IT-79 suli isertitaqanngitsut. Taamaattumik immikkoortup aappaa minutsit kingulliit 45 pissanganassaaq siullermik paarlaasoqarsimassanersoq muminnermi. Aammalu paarlaasoqanngikkuni aamma allannguisoqassanersoq inissisimaffimmik angummanniarlutik ingammik IT-79-ermiut imaluunniit Aqissiarmiut aamma siuaqqanertik illersorniarlugu imaluunniit annertusarniarlugu allannguisimanersut. Tamannalu immikkoortup aappaa aallartereerpat paasissavarput. Immikkoortumi siullermi annermik tamarmik assersuisut akornanni arsaq tigummillugu tuniorattaqattaarnikuupput. Periarfissat amerlanngitsut takkunnikuupput ukununga holdinut marluusunut. Aammami IT-79-ermiut isertitseqqaarnikuugaluarput, kisiannili dommeri linjedommerillu naliligaanik frisparkiliortoqaqqaarsimammat taamaattumik isertitaagaluartoq atortussaatinneqarnikuunngilaq. Mumiliivernermilu tassa Aqissiaq kisianni isertitsinikuupput. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq immikkoortup aappaani arlaatigut allannguisoqarsimassanersoq. Aajuna dommeri Joshua Poulsen siggarpoq immikkoortullu aappaa aallartinneqarluni. Aqissiaq arsamik aallartitsisuupput. Assersuisullu aajukua tuniorapput. Aajuku malunnarput IT-79-ermiut sassasinnerupput maannakkut immikkoortumi siullermi naleqqiullugu. Aamma ippassaq taamatut semifinalimi unnikuupput. Henning Vind siumut Søren Kreutzmannimut, saamiata tungaani siumut periarfissarsiorpoq Søren Kreutzmann. Aamma isertereerpaa qeqqanoorlugulu, kisianni IT-79-ermiut assersuisuanik aamma peerneqarpoq. Ingerlaannarlu periarfissarsiorput, kisianni aamma Aqissiarmiut arsaq tigullugu uterteqqippaat assersuisunut. Ingerlaannaq siumut talerpiata tungaanut Aqissiaq. Periarfissarsiorput iluatsinngitsumilli, ingerlaannaq siumut IT-79. Aamma Aqissiarmiut siulliuffigeqqippaat, aamma målmand kisermoorluinnarlugu arserli IT-79-ermiut assersuisuanik Hans Christian Bowlerimit siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq, taamaattumik Aqissiaq maannakkut saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorussanngorpoq. Saamimminik takanna Ivan Christiansen qeqqanoorilerpoq. Qulaatigut aamma ajunngivissumik tunniullugu. Niaqqumik isertinneqarpoq Jørgen Kreutzmann. Tikissimaneqanngitsoq isertitsilluni. Taamaalilluni Aqissiaq marloraarpoq. Immikkoortup aappaa minutsit marluk sinnilaannguarlugit ingerlareersoq aajuna arriitsinnaanani takussavarput. Inissilluaqalugu. Niaqquminik isertippaa. Taamaalilluni Aqissiaq 2-0-imik siuarpoq. Pissanganarpoq IT-79-ermiut tamanna qanoq qisuariarfigissaneraat. Maannakkut talerpiata tungaatigut periarfissarsiulerput. Qeqqanut. Periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut. Mika Thyssen uterteqqillugu assersuisunut. Nummer 19-illu. Talerpiata tungaanut aamma uterteqqillugu nummer 19-imut. Saamiata tungaanut Mika Thyssen. Siumut. Periarfissarsiorput. Saamiullu assersuisuinnaat aamma siulliuffigineqarluni. Nathan Møller. Saamiata tungaanut. Periarfissarsiorput uterteqqillugulu arsaq. Miki Petersen, Hans Ole Kleistimut. Saamiata tungaanut. Hans Ole Kleistip siumut arpatassiissutigigaluarpaa kisianni sakkortunaarlugu. Taamaattumik målinut, IT-79 målimiittuanut arsaq apuuppoq. IT-79-illu. Tassa målimiittuuvoq nummer 2, Anders Lundblad. Aajuna annersimavoq qilusunngikkuni. Nummer 9, Salik Sørensen. Aamma tupinnanngilaq tassa ippassaq unammersuarnikuullutik aammalumi ullut siulliit pingasut allat aamma arsaqattaaginnaavinnikuullutik aamma ullumikkut. Taama sukataartigalutik arsaqqikkamik. Tusuulaartassagunaq tupinnanngilaq. IT-79 arsamik aallartitseqqipput. Anders Lundblad målimi. Minutsit 50 ingerlareerput. Aajuna dommeri Josva Poulsen, tassa dommerkastilerpoq. Talerpiata tungaatigut IT-79 siumut. Tunniunniarneqaraluarpoq, kisianni Aqissiarmiut assersuisuinnaat aamma siulliuffigineqarluni. Aqissiarmiut tassa siuarnertut taamatut oqaatigisorujussuuaat, aajuna aamma Søren Kreutzmann ungasianiit misiligaluarpoq. Kisianni målit uniorlugit, taamaattumik målspark. Aqissiaq, IT-79. Anguteeraq Lundblad. Qulaatigut. Mika Thyssen, kisianni arsaq anivoq, taamaattumik Aqissiarmiut arsamik aallartitsilerput. Frispark. Aqissiamut. Soorlu paarlaasut, ja, aatsaannguaq Salik Sørensen qilusoornikuugami anivoq, maannakkullu nummer 25, Aqqalu Larsen, isertinneqarluni. Takusinnaavarpullu assersuisunut inissippoq Marco Lynge siuallatsillugu. Søren Kreutzmann qulaatigut. Ala, isertingajalluinnarpaa, målimiittulli aamma angumeralugu peerpaa. Anguteeraq Lundbladip. Aajukuli Aqissiarmiut suli periarfissarsiorput saamiata tungaatigut. Hans Christian Boller, siumoorpaa. Marco Lynge. Periarfissarsiorput. Arsarli anisinneqarpoq aammalu taamaattumik maannamut Indkast. Aqissiamut. Minutsit 53 ingerlareerput. Aqissiaq marloriarluni siuaqqavoq. IT-79 suli isertitsinngitsut, aajuna dommeri sikkerpoq, frispark Aqissiamut. René Thomsen, naammagittaalliorsimavoq, aajuna dommerimit Josva Poulsenimit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Frispark, Hans Ole Kleist. Henrik Johansenimut. Aamma ingerlaannaq. René Thomsen, arsaq iluatsinngilluinnarpaa appakaanniarnini, kisiannili Aqissiarmiunit aamma siulliuffigineqarluni. Nathan Møller, qeqqanut, uterteqqillugu. Henning Vind. Periarfissarsiorpoq, kisianni IT-79-imiunit aamma arsaq siulliuffigineqarluni. Marco Lynge, uterteqqillugu. Hans Christian Baaderimut. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Målmanditumut uterteqqillugu. Siumorneqarpoq. Kisianni Aqissiarmiunit aamma siulliuffigineqarluni, ingerlaannaq siumut periarfissarsiorput. Søren Kreutzmann. Appakaappoq, isertitseraluarpoq kisianni asserneqarluni. Taamaattumik arsaq animmat maannakkut Aqissiarmiut indkast saassussarfimmi saamiata tungaaniit. Jørgen Kreutzmannip arsaq annaavaa, René Thomsen sukkasuumik saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq, qeqqanoorlugu. Aamma ilaminnut tunniuppaa, iluatsingajalluinnarpaallu, suli kisianni periarfissarsiorput. René Thomsen asserneqarluni Aqissiarmiunit utertillugu målmanditumut, aammalu målmanditup arsaq peerpaa. Periarfissarujussuarmik IT-79 pissarsigaluarput. Aamma Aqissiarmiut ingerlaannaq saamiata tungaani periarfissarsiorlutik, kisianni arsaq asserneqarpoq. IT-79-ermiunit talerpiata tungaani periarfissarsiorput, aamma isertitseraluarlugu kisianni arsaq anivoq, aajuna dommeri naammagittaalliorpoq assamminik attorneqarsimasoq. Arsaq. Assut uummaarippoq immikkoortup aappaata aallartinnera, uani unamminermi trinngorniunnermi. Tamarmik ajugarusoqigamik. IT-79 Nuummeersut aammalu Aqissiaq Maniitsumeersut. Saamiata tungaanut iluatsinngitsoorpaat IT-79-ermiut, maannakkullu Aqissiaq talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Uterteqqilaarlugu arsaq. Hans Ole Kleist. Siumut. Nicky Petersenimut. Nicky Petersen qeqqatigut. Periarfissarsiorluni. Utertilaarlugu. Peter Henrik Petrussenimut. Aamma Aqissiarmiut suli periarfissarsiorput. Søren Kreutzmann siumut. Kisiannili IT-79-ermiut assersuisuinit angunerineqarluni anisinneqarpoq. Aamma qeqqanoorneqarpoq. Iluatsingajalluinnarpaallu Aqissiarmiut. Aamma tiguqqippaat Søren Kreutzmann. Qeqqanut. Tunnioralluarpaat avataatungaani ajunngivissumik. Taamaallaat iserteriarnissaanut periarfissaq amigaataalluni. Kisiannili aamma IT-79-ermiunit anguniarneqarpoq. Assut tamarmik sukataarput periarfissarsiorusullutik isertitsinissamut. Talerpiata tungaatigut IT-79 siumut Marco Lynge appatassiivoq. Målmanditumut tunniullugu Sune Christensenimut. Saamiata tungaanut tunniuteqqinneqarluni Aqissiarmiunit qeqqanut. Assut sukataarput tamarmik minutsit kingulliit. Suli halv time sinnerlugu periarfissaqarpoq. Aqissiaq målmanditumut uterteqqillugu. IT-79-imi niaqqummillu. Aqissiarmiulli tioqqippaat Hans Ole Kleist saamiata tungaanut. Nicky Petersenimut. Uani unamminermi isertitseqqaartuusumut. Søren Kreutzmann qeqqatungaanut ingerlavoq. Sukkasuugami. Atorluarpaa sukkasuunini. Kisianni arsaq uterteqqinneqarluni maannakkut talerpiata tungaanut pisimavoq Søren Kreutzmann. Aqqaneq-aappaalu isertereerlugu kisianni målmanditumut. Ajornartorsiutaanngitsumik anguteraalu Lundbladimut aamma ingerlaannaq isertinneqarlunilu. Aqissiarmiuni Hans Ole Kleist. Aqissiaq pingasoraartippaa. Arriitsinnerani takussavarput tassa. Målmandiup siumooriaraluarlugu iliminut tunniutinngitsoorlugu. Hans Ole Kleist tunigamiuk Hans Ole målmandiup suli inissinnginnera atorluarlugu. Qulaatilaannguarlugu. Aqissiap isertitaasa pingajussaat isertippaa. Takanna takusinnaavugut. IT-79-ermiut anføreriat sungiusaasuuserlu Henrik Johansen aammalu sinaani aqutsisorusaat Malik Mikaelsen oqaloqatigiittut arlaannik qularnanngilaq taamatut målinik pingasunik kinguarnertik qisuariarfigissavaat, tassa minutsit 60 ingerlareerput suli. Aajuna IT-79-ermiut ilaat annersimagami suli nalavoq. Taarsertariaqalersimassanersoq takussavarput. Orninneqarpoq maannakkut. Aqissiarmiut tusaasinnaavaat illersuisui. Peqartorujussuupput. Aajuna. Annersimagami soorluuna taarsertariaqassasoq. Aamma assiunersoq takusinnaannginnakku. Aajuna anillariarluni ingeqqippoq. IT-79 minutsit 30 kingulliit arlaatigut uani unamminermi angummateqqissagunik iliuuseqartariaqarpoq. Maannakkummi 3-0, minutsit 60 ingerlareersut, 61. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Mika Thyssen. Usussimammagu. Frispark. Dommeri naliliivoq. Annersimagami aana dommeri. Animat. Saqqummiut annersimagunarami. Tassa minutsit 63-ingajaat ingerlareerput maannakkumut. Aqissiaq pingasoqaqqalluni siuaqqallualaavileqqavoq. Akannalu takusinnaavugut IT-79-ermiut paarlaalerput. Aamma soorlu Aqissiarmiut aamma paarlaasariaqassasut. Aajukulu IT-79-ermiut oqaloqatigipallapput. Paarlaasoqarpoq IT-79-ermiut. Aajuna Henning Vind. Tusarnaarujoorpoq qanoq oqaloqatigiinnersut. Tassa uku naammassippata finale ingerlanneqartussaavoq, tassanilu unammisisussaapput G-44 Qeqertarsuarmeersut aammalu B-67 Nuumminngaanneersut, taakku unammeqqaramik ulloq siulleq tamarmik ataaseraarlutik naligiinnikuupput, taamaattumik aamma unammineq taanna qularnanngilaq aamma naligiiffiulluni pissanganarumaartoq. Uku unammisut aamma immikkoortumi siullermi naammassiliivinnissaata tungaanut tassa naligiinnikuupput. Mumiliivillutik aatsaat Aqissiaq isertitseqqaarnikuuvoq, immikkoortulli aappaani minutsit 15-it siulliit Aqissiaq marloraaqqikkamik, taamaalilluni maannakkut siuaqqallualaavipput 3-0-imik. Aammalu qularnanngilaq taanna siuaqqanertik ingerlatiinnarniarlugu ilungersussasut minutsit 25 kingulliit. Dommerillu aamma ilassutigiumaagai minutsit qularnanngilaq arlaqalaassasut. Takanna Josva Poulsen sikkernissaa taarsiisoqarpoq, utaqqivarput. Tassa annillattaarnerit taakku takkuttarput taamatut ullut ikitsut ingerlaneranni unammisaqattaarnermi, tassa ukua ullut tallimat ingerlaneranni tallimassaani unammipput. Taamaattumillu aamma taarsiinerit pisariaqartarlutik Jakob Berthelsen anivoq, John Dahl iserluni Aqissiarmiuni. Neriussaagut annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq taarsertittoq. Seeqqumigut annerpasikkami. Tassa uku unammersuarnerit Aqissiap 55-iliinerat atatillugu unammersuarnerupput, alliuttorsiornerat siumut Aqissiaq aamma periarfissarsioqqipput, aana iserteriaraluarpaat, ajunngivissumik arpatassiissutigineqaraluarpoq. Kisianni målit uniulaarlugit iserteriaraluarpaat. IT-79 måliminngaanniit Anguteraq Lundblad aallartitsilerpoq. Kisianni Aqissiarmiunit aamma siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaanut tunniunneqarpoq. Aqissiarmiunillu anisinneqarpoq taamaalillutik. IT-79 talerpiata tungaanut qeqqata paani talerpiani aallartitsisussanngorput. Marco Lynge. Talerpiata tungaanut uterteqqillugu. Kisianni arsaq anisimavoq. Linjedommer John Pedersen naliliivoq. Taamaattumik Aqissiaq indkastertussanngorput. Nathan Møller, talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Aamma iliminut tunniullugu, qanoriaannanngorlugu. Kisianni sakkortunaarlugu arsaq animmat. Aamma oqumooramik. Anorumut immaqa arsaq sukkatsiallakkunaarami. Arsarlu anivoq. Taamaattumik IT-79 indkast. Tassa minutsit 22 suli amigaataapput uani trinngorniunnermi. Dommerillu ilassutissai. IT-79-ermiut isertitsiniartariaqarput. Henning Wind aamma periarfissarsiorpoq. Ajanneqarlunilu taamaattumik dommeri Joshua Poulsen sikkerpoq straffertussaasut. Aqissiarmiut. Arriitsinnera aamma takusinnaassavarput. Tassa siumut tunniunneqarluarami målmand kisernguunneqarluni taavalu tunuaninngaanniit ajassimagaa Joshua Poulsenip nalilerpaa, taamaattumik straffertussanngorput Aqissiarmiut. Aajunalu Henning Wind piareersarpoq, Aqissiami nummer 19. Isertitseriarfigissallugu målimiittoq. IT-79-imi Amuteeraq Lundblad. Iluatsinera takussavarput, dommeri sikkerpoq. Aammalumi kisianni målimiit eqqorlugu aammalu utersaarnerani Søren Kreutzmann nangillugu isertitsivoq, taamaalillutik Aqissiarmiut sisamassaanik isertitsipput. Siuaqqallualaaviqilerlutik. 4-0. Henning Windip iserteriagaa asserneqartoq uani takusinnaavarput Amuteeraq Lundbladimit. Kisianni Søren Kreutzmann ingerlaannaq utersaarnera siulliuffigalugu isertippaa. Aqissiap isertitaasa sisamassaat minutsit 70-inngortullu isertillugu. IT-79-ermiunut taamaattumik uani unamminermi angummateqqinnissaq ajornakusoortorujussuanngorpoq, minutsimmi 20-innanngorput. Takussavarpulli iluatsissaneraat. Dommeri sikkernissaa utaqqivarput aallarteqqinnissaannut. Soorluuna oqaloqatigiikkunartut sinaani. Utaqqiinnarpoq dommeri sikkeqqinnissaa. Arlaannik utaqqisaqarnersut. Imaluunniit paarlaasoqarniarnersoq. Anillusilaarsinnaaguni immaqa takusinnaagaluarparput. Ungasikkamik takujuminaappoq suna utaqqisimaneraat. Taamaattumik minutsini arlalinni immaqa unamminerup ilanissaa. Qularnanngilaq aajuku tassa anføreriusut qaaqquneqarput arlaannik. Dommeri oqaaseqarsimagami. Takanna aamma paarlaajartorunarpoq Aqissiarmiut iluatsillugu. Taamaattumik aamma uteqqippoq, qularnanngilaq unammineq minutsit 90 nallerpatigit immaqa minutsialunnik ilaneqarnissaa. Ukua unamminerup iluani unillatsiarnerit ilanngullugit. Aakakkua naluara. Arlaatigut. Soorluuna strafferneq. Aatsaat tiguneqaqqilersoq. Arlaatigut straffernermi pisoqarsimammat immaqa isiaartoqarsimasoq arlaannik naliliisoqarpoq, taamaattumik una strafferneq maannakkut aatsaat tigoqqinneqalerpoq. Henning Vind siullermik straffernikuuvoq, maannakkulli Nathan Møllerimut arsaq tunniunneqarpoq. Nathan Møller straffertussanngorlugu. Naluara arlaatigut isiaartoqarsimanersoq imaluunniit målimiit unikiaarsimanersoq. Taamaattumik aatsaat strafferneq tiguneqaqqilerpoq, suli 3-0-eqqipput. Aammalu aajuna. Tassa asserpaa målimiittup Angutera Lundbladip, taamaalilluni tassa isertitsisoqanngilaq, taamaattumik 3-0-imik maannakkut Aqissiaq siuaqqaannarpoq, 4-0-iunngitsoq. IT-79 taamaalillutik periarfissaqarnerugaluarput, kisianni ingerlaannaq aamma arsaq annaavaat offsidersimasorlu Aqissiarmioq, linjedommeri nappaammat, taamaattumik frispark IT-79-imut. Uani allaqqagaluarpoq 4-0-eqqasoq, kisianni aana 3-0-inngorpoq. Minutsit 15-it ilassutaasullu suli amigaataapput, taamaattumik suli periarfissaqartoqarpoq iserteqqinnissamut Aqissiarmiunit aammali IT-79-imut. Aqissiarmiut talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Nathan Møller uterteqqillugu Søren Kreutzmannimut, aamma talerpiata tungaanut uterteqqillugu assersuisunut utertinneqarpoq. Jørgen Kreutzmann Peter Henrik Petrussenimut saamiata tungaanut. IT-79 talerpiata tungaatigut, qeqqata tungaatigut periarfissarsiorput. Assaalli aamma Aqissiarmiunit siulliuffigineqarluni tiguneqarpoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Aqqalu Larsen assersuivoq, aamma iserteraluarpaa. Kisiannili arsaq Angutera Lundbladip tiguaa, ingerlaannarlu iliminut tunniullugu. IT-79 talerpiata tungaatigut periarfissarsioraluarput, iluatsinnaguli. Frispark Aqissiamut. Annersuuvoq Aqissiarmiut ilaat takanna. Neriussaagut piareeqqapallakkumaartoq. Aqissiarmiut arlalinnik paarlaalerput. Arlalinnik kikittaat aamma iserpoq Nathan Møller anilluni. Arlalinnik paarlaapput minutsit 13-iinnanngorneranni Aqissiarmiut. Qeqqanut qulaatigut. Aamma Ilasiaq skifte iserpoq Henning Vind anilluni, suli Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Søren Kreutzmann aamma saamimmik kisianni asserneqarluni. Qeqqanut suli periarfissarsioraluarput. Arsarli IT-79-ermiuni aamma siulliuffigineqarpoq. Suli tamarmik sukataarput. Talerpiata tungaatigut aamma qeqqanut. Marco Lynge, arsaq siulliuffigivaa siumut. Kisiannili Aqissiarmiut assersuisuanni aamma Siulliuffigineqarluni. Kisianni iserteriarneqaraluarpoq iluatsinngilluinnartumik. Arsarli anivoq, taamaattumik målspark IT-79-imut. Minutsit 11 sinnilaarlugit suli amigaataapput. Aqissiaq pingasuaaqqalluni siuaqqallualaarpoq, IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi, nummer 3-nngorniunnermi. Tassa ajugaasut ujaminnattussaapput. Ajorsartullu nummer 4-nngussallutik. Mika Thyssen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Iluatsissanerpaat. Kisiannili Aqissiarmiunut aamma arsaq tiguneqarpoq, aammali IT-79-ermiunut aamma tigoqqinneqaraluarpoq. Utertinneqarluni målimiittumut Sune Christensen siumorpaa qulaatigut. Marco Lynge. Allanneqarmat frispark IT-79-imut baanip qeqqata nalaani. Qulaatigut siumut. Peerneqarlunilu arsaq. Aqissiarmiut tiguaat Hans Ole Kleist siumut. Arpatassiivoq. Kisianni Amuteeraq Lundbladip siulliuffigalugu. Nallaffigalugu peerpaa. Indkast IT-79-imut baanip qeqqata nalaani, talerpiata tungaani. Tassa aatsaannguaq taanna straffi tigoqqinneqartoq målimiittoq ikiaarsimammat taamaattumik uteqqinneqarpoq. Tassanilu tamatumuuna asserneqarluni isertinneqanngitsoorluni taamaattumik atortussaatinneqarnani 4-0-imik siuaraluarneq. Aqissiaq indkast saamiata tungaani. Arsarli anivoq taamaattumik IT-79 indkastilerput. Marco Lynge. Qeqqatigut periarfissarsiorpoq. Arsaq anivoq. Namik angumerineqarpoq. Aqissiarmiunit talerpiata tungaatigut. Periarfissarsiorlutik. Qeqqanut aamma tunniunneqarpoq kisiannili målimiittup Amuteeraq Lundbladip siulliulluni sassarnermigut tiguaa siumullu maannakkut isimmillugu kisianni iliminut tunisaqarnani. Aqissiarmiut tiguarlugu periarfissarsiorput saamiata tungaani iserteraappaat kisiannili iserteraluartik iluatsinngilaat taamaattumik IT-79-ermiut arsaq måliminngaanniit aallarteqqillugu. Tassa minutsit arfineq-pingasuinnanngorput. Talerpiata tungaanut arpatassiissutigineqarpoq kisianni sakkortunaarlugu animmat. Taamaattumik Aqissiarmiut maannakkut indkast saamiata tungaaniit. Periarfissamik pissarsiorput, aaneqeqqanoorneqarpoq aammali iluatsinngitsuulaarluni. IT-79-ermiut arsaq kisianni tigummiinnarpaat maannakkut talerpiata tungaani tuniorallugu. Suli siumut periarfissarsiorput aamma qeqqanut tunniullugu. Iserteriarneqaraluarpoq asserneqarluni Aqissiarmiut assersuisuinit Marco Lynge. Periarfissarsiorput iluatsissanerpaat. Kisiannili aamma arsaarneqarlutik. Aqissiarmiut talerpiata tungaatigut sukkasuumik siumut periarfissarsiorput. Ajunngivissumik talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Aamma sassili peqanniarsarisoq. Aqissiami. Kikkik Dahl. Arsaq anisinneqarmat IT-79-ermiunit taamaattumik indkast. Qeqqatigut. Suli periarfissarsiorput Aqissiarmiut. Aamma iluatsinngilluinnarpaat tunniunniartik. Maannakkut talerpiata tungaatigut IT-79 periarfissarsiorput siumut. Kisiannili Aqissiarmiut assersuisuanit aamma unitsinneqarlutik. Siumut. Aammali unitseqqinneqarput. Minutsit kingulliit assut periarfissarsioqattaarput IT-79 aammalumi qeqqanoorluarpaat maannakkut. Angumerissanerpaat, aap, angumerivaat talerpiata tungaani. Qeqqanut, qulaatigut. Niaqormilluulu peerneqarpoq, aamma utersaarnerani peeqqinneqarpoq. Ingerlaannaq siumut. Kikkik Dahl målimiittoq kiserngullugu aana. Aamma inissilluaqalugu isertippaa Aqissiaq isertitaasa sisamassaat. 4-0 trinngorniunnermi Aqissiaq suli siuaqqillualaarpoq. Minutsit tallimaannanngortut aajuna. Målimiittoq kiserngornera atorluarlugu isertippaa. Målimiittoq inorsillugu. Angutaa Lundblad. Tassa uani minutsit kingulliit IT-79-ermiut saassussaqattaarnermini målit qaninnguuleqqallugit kisianni akisunaarpaat tassa saassusseriataarnermik kontramik taaneqartartunik Aqissiarmiut målmandi kisernguukkamikku atorluarpaat taamaalillutillu 4-0-imik. Kikkik Dahl isertitsisoralugu siuarlutik. Minutsit sisamaannanngorput. Siumut arpatassinneqarpoq. IT-79-ermiut siukkaat. Aqissiarmiut periarfissarsiorput ajunngivissumik iluatsinngilluinnaruarpaat. Marco Lynge qeqqanoorniarlugu iluatsissanerpaa, kisianni niaqormillugu aamma Aqissiarmiunit peerneqarpoq. Ippassartut aamma Jørgen Kreutzmann assut arsarluarpoq. Soorluuna aamma målmandi kisernguuteqqinneqartoq. Iluatsinngilluinnarpaat. Søren Kreutzmann aamma isertitseqqinngilluinnaruarput Aqissiarmiut. Aana Nielsen takussavarput, målimiittoq aana assiivoq. Arsarlu anisinneqarpoq, taamaalilluni Aqissiarmiut qeqqanoorusussanngorlutik sinaaninngaanniit. Aamma aana ingerlaannaq talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Kisianni målimiittumit Angutaa Lundbladimit asserneqarpoq, ingerlaannarlu iliminut talerpiata tungaanut tunniuppaa. Indkast Aqissiaq. Aamma periarfissarsiorpoq suli. Soorluuna aamma paarlaasoqaqqilersoq, takanna takusinnaavarput dommeri Josva Poulsen. Saarsisoqarnissaanik ussersorpoq. Aap, tassa målimiittoq Muni Andersen Lennert iserpoq Sune Lund Christensen anilluni. Taamatut siuarluaqqanertik aamma atorluarpaat, immaqa suli isersimarpiarneqanngitsut isertillugit Aqissiarmiut. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. IT-79 kisianni asserneqarput Aqissiarmiuni aamma. Hans Ole Kleist. Ilumut tunniuteraluarpaa kisianni Marco Lynge. Periarfissarsiorpoq, ilumut tunisassarsiorluni. Uterteqqinneqarpoq. Mika Thyssen, saamiata tungaatigut periarfissarsiorluni. Ilumut tunisassarsiorpoq, kisianni Aqissiarmiuni aamma arsaq. Kikki Dahl, ungasianiit, misilillugu iserteraluarpaa kisianni målit uniulaarlugit. Tassa minutsit kingulleq trinngorniunnermi ingerlavoq. Taava takussavarput dommeri Josva Poulsen minutsit qassit siuitsorneqarnissaa qanoq aalajangersimanersoq. Musa Lundblad. Aqissiarmiut aamma tassa ungasianiit iserteraluarpaat kisianni målit uniungaatsiarlugit taamaattumik maanna målsparkertussanngorput. Takussavarput minutsit qassinik ilineqarsimanersut. Erniinnannguaq tassami minutsit 90-it naammassilivipput. Maannakkullu qaangiullutik minutsinnguaq pingasut ilineqassaaq. Tassa minutsit qaangiuppata oqarsinnaanngussaagut ukioq manna Aqissiaq nunatsinni pissartanngorniunnerni bronzinnallutik trinngortut. Iserteriarneqaraluarpoq IT-79-ermiunit kisianni målimiittumik aamma ajornaquteqanngitsumik aana siumut isimminneqarluni. Aamma Musa Lundblad arsamik tigusivoq ingerlaannarlu siumut talerpiata tungaanut. Ilumut tunniullugu. Siumut tunniunneqaraluarpoq iluatsinngitsumik Aqissiarmiut periarfissarsioqqipput. Aamma qeqqanut tunioraarput. Arsaq animooq taamaattumik målspark. Minutsit marluinnartut. Aqqalu Larsen siumut qulaatigut. Kisianni arsaq animooq taamaattumik Aqissiarmiut maannakkut talerpiata tungaanut arsammilerussapput ilummut. Jørgen Kreutzmann talerpiata tungaani assersuisarfimminniit ilumut tunisassarsiorpoq siumut. Aap, aamma. Ajunngivissumik. Appakaappoq. Kisiannili Musa Lundbladip arsaq asserpaa. Aammalu kisianni utersaarnerani Kikki Dahl isertitseqqippoq. Tallimassaanik Aqissiarmiut isertitsipput, taamaalillugu una trinngorniunneq qularnaatsumik ajugaavaat. Aana takusinnaavarput talerpimminik inissilluaqalugu. Målimiittoq aammalumi assersuisut periarfissinnagit isertitsilluni. Aqissiarmiut tallimassaanik isertitaat isertillugu. 5-0. Trinngorniunneq taamaalilluni qularnaatsumik naammassilerpoq. Tassa qularnanngilaq dommeri Josva Poulsen sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata unammineq trinngorniunneq naggaserlugu siggarumaartoq. IT-79 qulaatigut siumoriaruppat kisiannili Aqissiarmiunit aamma niaqornillugu peerneqarpoq. Isiginnaartuninngaanniit saasinnaavarput tamatta siuaqqanerat Aqissiap iluarisimaarneqarpaluttoq. Saamiata tungaatigut IT-79 qeqqatigut periarfissarsiorput. Kisiannili asserneqarlutik aamma unammineq naammassivoq, Joshua Poulsen siggappoq. Qularnaatsumik Aqissiarmiut ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi angutit nummer 3-nngorput. IT-79 5-0-imik ajugaaffigigamikku. Taamaalillutik aaqqissuisuunertik ukioq manna Aqissiap 55-iliineranut atatillugu naammassilluarpaat. Aajukuli takusinnaavugut unammisut aammalumi illersuisut. Baanip qeqqani nuannaartorujussuupput pilluaqquvagullu nummer 3-nngornerannik. IT-79 ukioq manna pissartanngorniunnermi nummer 4-nngorpoq. Aamma erniinnannguaq imminnut unammisut qutsavigereeriarpata takujumaarparput uani unamminermi. Nunanut allanut sungiusaasup Morten Rudkjærip kina uani unamminermi 3-nngorniunnermi arsarluarnerpaatut toqqarsimaneraa. Soorluuna Aqissiarmiut arlaat arlaliupput arsarluarnikut uani unamminermi. Toqqarneqarumaartoq. Immikkoortumi siullermi aamma IT-79-ermiut arsarluartorujussuunikuupput. Aatsaat naammassiliivinnermi Aqissiarmiut isertitseqqaarnikuupput minutsit 45-ssaanni. Nicky Petersen isertitsisoralugu aajukulu unammisut imminnut qujaffigernissaminnut piareerliivipput, taakkulu tassa qutsavigereerpata paasissavarput unamminermi uani kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarsimanersoq. Taannalu uani unamminermi naggasiutigiumaarparput, taavalu unillatsialaannguarumaarpugut tulliuttut unammisussat, tassa finalertussat G-44 Qeqertarsuarmeersut aammalu B-67 Nuumminngaanneersut. Takanna kissasserlutik piareersarput. Taakkua aallartilereerpata aallakaatitsinerput KNR TV-kkut aammali KNR Radiokkut aamma aallartikkumaarlutigu. Tusalaassavarput uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarsimassanersoq. Uanilu unamminermi tusaasinnaavarput Aqissiaminngaanniit nummer 9 Nicky Petersen arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq, aamma taanna inissaminiippoq uani unamminermi arsarluarnikooqaaq aammalu isertitseqqaartuunikuulluni Nicky Petersen. Taannalu naggasiullugu unikkallalaanngualaalerpugut, erniinnaq unammisut tullii piareereriarpata aamma maanngaanniit aammalu KNR Radiokkut finalip aallakaatinnissaa aallartikkumaarlutigu. Aajuku takusinnaavugut Aqissiarmiut isiginnaartupinnut qujasut. Erniinnaq aallakaatitsineq maanngaanniit nangeqqissaarput.